of Meghalaya, Shri Sanjib Banerjee. His Lordship, kindly accept a humble token of appreciation. Thank you, His Lordship. May we now present mementos to the Honorable Mr. Justice W. Lyngdoh, Honorable Judge, High Court of Meghalaya. We shall now present mementos to other dignitaries. Duly present to Madam Srimati Depranti D. Shira, Honorable MLA of Mahendraganj Constituency. Madam, kindly accept our humble gesture of appreciation. An·ching DC office-oni ia Sessions Court-ko chalaiaha. Indiba case-rang, dingtang dingtang case-rang dongani gimin aro infrastructure chu·ongjani gimin ua somoio District Court name function ka·na man·jaha, biaprang chu·ongja aro chu·onggipa infrastructure-rang dongjachim. Indiba da·alo ia building-ko matchotachi, an·ching nambegipa da·alo ia infrastructure-ko man·aha, aro ia infrastructure-ko man·achi, ia area-ni Ampati aro South West Garo Hills District-ni manderangna bang·a na·simang dakchakaniko matchongmotgen ine anga bebe ra·a. Maina an·chingni da·o ia system-o aro an·chingni state-o, an·chingni a·songo dingtang dingtang an·ching public-rang neng·nikanirangko an·ching man·ronga. Bang·a case-rangko an·ching chagronga. Indiba bang·bata somoio ia court-rang aro manpower-rang aro infrastructure-rang chu·ongjani a·sel bang·bata somoio manderang case-rangkoba file ka·jaenga aro case-rangkoba follow up ka·na cholrangko man·jaenga. Indiba da·alo ia nambegipa building-ko man·achi, bang·a officer-rang, lawyer-rangko, judicial officer-rangko gimbachi mikkangchi matchongmotgen ine anga bebe ra·a. Uni gimin ia building, ia district-na aro district-o songdonggipa manderangna namen dakchakbeani ong·gen aro iani benefit-ko ia area-ni manderang matchongmotgen ine anga bebe ra·a. An·ching sakantian uia, an·chingni A·chik a·songo aro Meghalaya state-o skangoni court-rang, judiciary-rang ong·chengna skangan an·chingode an·chingni dingtang dingtang customary law-rang, Loskorrangni through, Nokmarangni through, Maharini through, an·ching dingtang dingtang niamrangko pangchake an·ching rairangko on·rongachim. Uni gimin, da·alo anga da·sio an·chingni Chief Justice-na aganengachim, ia an·chingni customary law-rangkoba, customary practices-rangkoba, ia niamrangkoba, ia ritirangkoba, an·ching iarangkoba simsakna nanggen, iarangkoba an·ching ripingna nanggen, iarangkoba an·ching mikkangchi aro nambate, jedakode an·ching an·chingni manderangna namgipa cholrangko aro namgipa judiciary service-rangko customary law-rango pangchake jedakode an·ching on·na man·gen. Ringon 10-11 bajen ia program-ko ong·atna miksongachim. Indiba ia dingtang dingtang angni program-rangni a·sel anga ia program-ko seng·gnang ong·atna man·jaha. Uni gimin anga na·simang sakantichin ia cholko ra·e kemakoba bi·na namnika. So with these few words, I once again take this opportunity to thank the Honorable Chief Justice and of course our other judges and the other officials and the Bar Association and the lawyers out here who have come here to make this function a grand success. And as we always say, this is only a building. It is up to you now to make this building into an institution of justice.